Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Motor! Apa sih motor? Kenapa? Udah. Bang! Panik! Selamat siang, pemirsa. Anda menyaksikan laporan khusus. Bersama saya, kita akan membedah secara mendalam rentetan peristiwa cuaca ekstrim yang baru saja melumpuhkan sebagian urat nadi mobilitas di wilayah Bekasi, Jawa Barat. Hujan lebat yang disertai angin kencang kembali menunjukkan kekuatan destruktifnya, memicu kepanikan warga, melumpuhkan arus lalu lintas, hingga menumbangkan puluhan pohon berukuran besar. Tuh, es batunya tuh, mentah-mentah. Aduh, dingin apa? Ya, Allah Akbar ya! Gila, kenapa? Pada hari Jumat, 1 Mei 2026, langit di atas kota Patriot mendadak gelap gulita di kala sore. Transisi awan hitam yang begitu cepat ini segera diikuti oleh hujan berintensitas sangat tinggi, yang tidak turun sendirian. Angin kencang, atau yang sering kita sebut sebagai angin puting beliung skala lokal, menerjang dengan kecepatan yang sanggup merobohkan struktur semi permanen dan pepohonan dengan akar yang tak lagi kokoh. Berdasarkan laporan terkini dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah, atau BPBD Kota Bekasi, amuk cuaca ekstrim kemarin telah mengakibatkan pohon tumbang di 7 kelurahan yang tersebar di wilayah Kota Bekasi. Pohon-pohon besar yang selama ini menjadi peneduh jalan, mendadak berubah menjadi rintangan yang berbahaya. Titik-titik krusial seperti ruas Jalan Wibawa Mukti di Jatiasih, Simpang Kemang Pratama, hingga kawasan Bekasi Timur menjadi area yang terdampak cukup parah. Batang-batang pohon raksasa yang tumbang melintang dan menutup akses jalan raya. Akibatnya bisa ditebak, mobilitas warga yang saat itu sedang dalam jam sibuk pulang kerja, terhenti total. Antrean kendaraan mengular panjang, menciptakan kelumpuhan lalu lintas yang memakan waktu berjam-jam untuk bisa kembali terurai. Selain mengganggu lalu lintas, ancaman keselamatan juga datang dari jaringan utilitas. Di beberapa titik, seperti yang terjadi di sekitar wilayah Jatiasih dan Rawalumbu, dahan pohon yang patah tersangkut dan menimpa kabel tiang listrik milik PLN. Hal ini memaksa pihak PLN untuk memadamkan aliran listrik sementara di beberapa gardu demi mencegah terjadinya korsleting dan bahaya tersengat listrik bagi warga dan pengendara yang kebetulan melintas di tengah genangan air. Muhammadur Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Namun, di tengah kekacauan tersebut, ada satu kabar yang patut kita syukuri. Pihak BPBD Kota Bekasi, melalui pernyataan resmi dari Bapak Wisnu selaku petugas darurat di lapangan, menegaskan bahwa hingga detik ini, tidak ada laporan mengenai korban jiwa. Tidak ada warga maupun pengendara yang tertimpa langsung oleh batang pohon maupun material bangunan yang terbang terbawa angin. Respons cepat segera diambil sesaat setelah badai mereda. Puluhan personel gabungan dari BPBD, Dinas Pemadam Kebakaran, Dinas Bina Marga, dibantu oleh TNI, Polri, dan relawan masyarakat setempat, langsung dikerahkan ke lokasi-lokasi kejadian. Berbekal gergaji mesin dan alat berat, mereka berpacu dengan waktu di bawah rintik hujan yang masih tersisa, memotong dahan demi dahan untuk membuka kembali akses jalan bagi masyarakat. Pemirsa,
Apa yang terjadi di Kota Bekasi pada tanggal 1 Mei kemarin seolah menjadi pengingat yang keras bahwa ancaman hidrometeorologi di wilayah penyangga ibu kota ini belumlah usai. Peristiwa ini bukanlah kejadian yang berdiri sendiri. Jika kita memutar waktu sejenak ke belakang, wilayah Kabupaten Bekasi juga memiliki catatan kelam terkait bencana serupa yang jauh lebih destruktif. Kita tentu masih ingat peristiwa pada Kamis, 23 Oktober 2025 silam. Saat itu, eskalasi cuaca ekstrim yang melanda Kabupaten Bekasi tidak hanya menumbangkan pohon, tetapi juga menghancurkan tempat tinggal warga. Data resmi dari BPBD Kabupaten Bekasi yang dirilis oleh Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik, Bapak Dodi Supriyadi, mencatat ada sebanyak 108 rumah warga yang rusak parah diterjang angin kencang. Kerusakan 108 rumah tersebut tersebar secara sporadis di 7 kecamatan, meliputi Kecamatan Kedung Waringin, Karangbahagia, Pebayuran, Tambelang, Cikarang Utara, Sukatani, hingga Cabang Bungin. Desa Karangharum di Kedung Waringin menjadi salah satu yang terparah dengan 26 rumah hancur. Atap berjatuhan, dinding semi permanen jebol, dan warga terpaksa mengungsi di tengah malam yang dingin. Fakta ini menegaskan satu hal yang sangat penting. Baik kota maupun Kabupaten Bekasi memiliki kerentanan geografis yang sama terhadap fenomena microburst atau hantaman angin dari awan cumulonimbus. Pertanyaannya kemudian adalah, mengapa fenomena hujan es, angin kencang, dan cuaca ekstrim ini seakan terus membayangi wilayah Bekasi dan sekitarnya? Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, secara konsisten telah mengeluarkan peringatan dini. Fenomena ini erat kaitannya dengan masa peralihan musim, atau yang kita kenal dengan istilah pancaroba. Pada masa transisi ini, kondisi atmosfer cenderung sangat tidak stabil. Pemanasan permukaan bumi yang intens di pagi hingga siang hari, memicu proses konveksi yang sangat kuat. Uap air terangkat ke atas dengan cepat, membentuk awan-awan hitam vertikal yang menjulang tinggi, awan cumulonimbus. Awan inilah yang menjadi pabrik bagi terjadinya hujan lebat yang sangat tiba-tiba, kilat atau petir yang menyambar, serta angin kencang sesaat yang bersifat merusak. Kecepatan angin yang dihasilkan dari dasar awan ini bisa mencapai lebih dari 45 km per jam. Cukup untuk menumbangkan pohon yang akarnya telah lapuk atau baliho raksasa yang konstruksinya tak lagi kokoh. Jalan Gang Bagol nggak bisa lewat dulu kendaraan. Sampai yang nggak bisa juga. Cuaca memang tak bisa kita kendalikan, namun kesiapsiagaan adalah hal yang mutlak bisa kita persiapkan. Mari kita tingkatkan empati, saling mengingatkan, dan tetap rasional dalam respons informasi peringatan dini dari sumber yang resmi seperti BPBD dan BMKG. Demikian laporan khusus kali ini. Saya mewakili seluruh kerabat kerja yang bertugas, pamit undur diri. Tetap waspada, jaga keselamatan Anda dan keluarga. Selamat pagi, dan sampai jumpa.